Salam i bas gelar Yesus Kristus, arapken kami maka tetap kita lit i bas mejuah-juah la kurang sada kai pe. I bas wari enda jumpa ka kita i bas PA Mamrenta secara online, janah si jadi bahan PA Mamrenta ibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 13 seh 17, bagenda Kata Dibata, ogiken kami man banta kerinana. Erkiteken Tuhan, patuhlah kam nandangi kerina pemerentah i doni enda. Subuk nandangi raja, pemerentah si meganjangna, bage pe man gubernur-gubernur si itugasken guna ngukum kalak si erbahan jahat ras muji kalak si erbahan mehuli. Sebab sura-sura Dibata e me kap, gelah arah perbahanenndu si mehuli, ipesinikndu kalak bodoh si luam cakapna. Nggeluhlah bagi kalak bebas, tapi ola bahan kebebasenndu nutupi si jahat, tapi nggeluhlah bagi budak Dibata. Mehamatlah man kerina manusia, kelengilah temanndu si sada kiniteken, erkemalangenlah man Dibata, janah mehamatlah man raja. Kekelengen i Dibata i bas wari enda nggeluh bagi kalak merdeka si berkaiten nandangi hari ulang tahun Republik Indonesia. Sada kebanggaan keriahen man banta kerinana. Kita nggeluh i bas negara si kaya, kaya budaya, kaya bahasa, bage pe beragam agama. Janah kekelengen i Dibata kita nggeluh i bas lit perbedaan sada ras si debanna. Saja ngenca si jadi perenungen man banta kerinana bas paksa enda, uga nge selama enda sikapta memposisikan dirinta sebagai warga negara, sebagai kalak Kristen tengah-tengah bangsa ras negara enda. Adi sinen i bas 1 Petrus 2 ayat 1 seh 17 enda, mbabai kita segelah min sebagai kalak Kristen, kalak bangsa pilihen Dibata, ertina erbahan si mehuli nandangi bangsa ras negarata enda. Ertina panggilan hidup kita adalah melakukan yang baik, sebab kita enda e me bangsa pilihan Dibata. E maka nina ndai bas ayat 13-ken, "Erkiteken Tuhan, patuhlah kam nandangi kerina pemerentah i doni enda, subuk nandangi raja, pemerentah si meganjangna, bage pe man gubernur-gubernur si tugasken guna ngukum kalak si jahat ras muji kalak si erbahan si mehuli." Ertina kekelengen ni Dibata, segelah min kita sebagai warga negara, sebagai kalak Kristen e, kepatuhenta e sicidahken arah sikap geluhta. Sikap geluh si ngasup encidahken jiwa nasionalisme i bas kita ngisi kemerdekaenta enda, alu ngelakuken perbahanen si mehuli. Saja ngenca genduari enda, dah kam i bas media sosial, rusur kal iberitaken berita-berita si banci saja berita-berita si erbahanca kita kurang mengagumi akan pemerintahenta. Ertina berita-berita si banci menimbulkan rasa yang kurang simpati terhadap pemerintahan kita pada saat enda. Tapi lit ka nge berita-berita yang tetap memujikan kinerja pemerintahan kita. Uga akapndu sikap si harus silakoken di dalam keadaan situasi si bagenda rupa, yang terkadang terus kita diperhadapkan akan dua sisi berita enda ndai? Adi nina teksta enda bahwa si la banci lang silakoken kita pertama adalah patuh nandangi pemerintahenta. Erkai maka kita patuh? Erkiteken ketika kita patuh e erkiteken kinitekenta man Dibata. Sebab kita tek bahwa Dibata e erkuasa nandangi pemerintahenta genduari enda. Dibata e banci erdahin erkelang-kelangken pemerintahenta. E maka kekelengen ni Dibata erkiteken kinitekenta nge man Dibata si cidahken arah kepatuhenta man pemerintahenta. Terlebih-lebih teks enda ngajuk kita guna banci min baba kiniulin nandangi pemerintahenta, nandangi bangsa ras negaranta. La kita iajuk guna baba kekacauan. Saja ngenca bagi ning kami ndai, erkiteken berita-berita si sekitarta e, erbahanca banci lit pikiran-pikiran si negatif nandangi keadaan pemerintahenta tupung paksa enda, terlebih dalam pandemi COVID-19 enda. Kekelengen ni Dibata, kita diajuk adalah melakukan aksi. Apa yang bisa kita lakukan terhadap bangsa dan negara kita? E maka i bas pendahinta karinana, akap kami i je banci silakoken akan aksinta sebagai kalak Kristen. Si cidahken kinerjanta si mecile, si cidahken tanggung jawabta i bas dahin si ibereken nandangi kita. La kita ikut muat bagin i bas korupsi si mungkin lit i bas sekitarta, tetapi justru kita ncidahken kerna kiniulin demi kiniulin i bas keadaan bangsa ras negaranta enda. Di dalam menangani pandemi COVID-19, mungkin melala kalak genduari enggo mendonasikan akan sebagian uangnya untuk banci nampati pemerintah. Lit deba si enggo menjadi ikut muat bagin, i bas ia mereken ka dirina guna banci nampati teman-teman si berdampak nandangi COVID-19 enda. Lit deba kita si muat bagin yang mencintai, menangani kaum muda, gelah kaum muda e la ikut, la terjerumus ku bas narkoba. Lit ka kita deba si muat bagin guna banci mpehuliken akan lingkungan hidup kita. Ertina kekelengen ni Dibata, melala berita si mungkin la mejile, la mehuli karena keadaan si sekitar kita. Tetapi wari enda i bas PA enda, mbabai kita kerinana ambil bagianlah guna kiniulin bangsa ras negaranta enda, karena cinta kita terhadap bangsa ini dan karena rasa takut kita kepada Tuhan si memerintahkan kita untuk kita patuh kepada pemerintahan kita. Saja ngenca kekelengen ni Dibata, kune pemerintahan e la mbiar man Dibata, la ngelakuken kehendak Dibata, uga nge me banci ka bage. Tuhan berkuasa. Tuhan berkuasa nandangi pemerintahan, guna mengangkatken pemerintahan, bage ka pe guna banci erbahan kiniulin. Adi la akap Dibata payo, Dibata pe pasti ka nge bertindak guna nelamatken kita kerinana. E maka kekelengen ni Dibata, si pemenana adalah lakukan yang terbaik sue dengan pendahin. Kai si banci silakuken untuk bangsa ras negaranta? Janah nina pe i bas paksa enda, i bas kita ngelakuken si mehuli e, maba kiniulin e, maba kedamaian nandangi keadaan bangsa ras negara kita. Labo kehadiran kalak Kristen menjadi membawa kekacauan, tetapi membawa kiniulin. Janah nina, segelah alu erbahan kiniulin e, ipesinikndu kalak bodoh si luam cakapna. Sebab banci jadi melala kalak si nyinyir nandangi kalak kekristenan, tetapi dengan sikap hidup yang baik, melakukan yang baik dalam lingkungan kita, untuk bangsa dan negara kita, e pe artina mpesinik kalak si mungkin kurang simpati terhadap kekristenan. Kekelengen ni Dibata, kita memang kalak si enggo merdeka. Enggo merdeka i bas dosa, janah pe i bas kemerdekaan si ibereken Dibata e man banta, nina nde i jenda, gelah nggeluhlah bagi kalak bebas, tapi ola bahan kebebasenndu nutupi si jahat. Ertina kebebasen si niidatken kita e, si nialami kita genduari e, labo ka erbahanca kita ngelakuken si jahat, tetapi kebebasan si bertanggung jawab. Artina kebebasan si bas kita e justru membawa kita untuk tidak takut untuk melakukan yang baik dalam hidup kita, untuk tidak takut untuk melakukan yang benar dalam hidup kita, memperbaiki keadaan-keadaan untuk lebih baik lagi. Jadi, kekelengen ni Dibata, jadilah kita menjadi budak Dibata. Ertina memberikan diri kita ini untuk melakukan apa yang berkenan di hadapan Tuhan. Kai si berkenan bas hadepen Dibata nina ndai jenda, mehamatlah man kerina jelma. Kita nggeluh bas bangsa Indonesia enda berbeda sada ras si debanna. Tetapi marilah kita banci saling menghargai. Orang Kristen mampu menghargai orang yang berbeda dengannya, baik budaya, baik agama, baik kepercayaan. Segelah alu bage kehadiran orang Kristen itu membangun bangsa dan negara ini untuk menjadi negara yang maju, utuh, janah alu bage megegeh kita kerinana i bas ngalaken berbagai situasi yang terjadi tengah-tengah bangsa dan negara kita.